25 bosor no sarkar sanaka tiprasa ni temangka teibu si tongkesebu ngu biang ni pai Bangladeshi ni pai sai jaman nung bono kaisa nung khwlai de nai nung bono kaisa nung seri ne di takho 25 bosor no sarkar sanaka biang ni borok tipra hawo thung yang nani phaibu tongkesem kanam temani bangi dini moi ke thung thai ke thung bazar hati khairza liya nang wan chole na sebani bangi CPM 25 bosor chawi tiprasa tei bus keleg yang nani phai ne rakate su uno ting nang wan chole na tiprasa ni bangi ni khorang te sala ha kaha ko tama aro tei thoku hui tong khable tiprasa no bongni khorok ni MLA BJP bai kathalai minister salai donglayo esi gari kalai uklok bus kangop security tei khaprum bibrum laija কিন্তু সাধারণ টংকচাং টংনাই বড় রকাঙ্গাকাই সাধারণ তিপ্রামথনি সমর্থ রকাকাই দিল্লিও থামনি তামখানা অবুবাগরাও তাম খাইতু বুনো yang ha phagi tam sai pai thokai kok sai sai di phego norok apno bu prashno ti sadi nung YTA bungi mana na nung TIS bungi mana na tabok zora CPM sarkar khaimani honake o nung nini amani kok sai tongmani kok borok baje tini ne sama kamu gamai thangnai bono kaisa wan chodi tabok zora nirok ni sarkar khaimani hoke tiprasa ni khisa nogyang khamung gobai o kogro BJP CPM song tabok zora sarkar khaimani honake tiprasa ni mokhang nogya khi nogyang khamung o tipro habo bot khwlai nai bot na lai nai biang ni phaikha burung sini tiprasa area wo si tabok bus kebang yang narong sarkar 25 bosor sanaka tiprasa kebang mano thei thang baikha wan chode na sal gathang bolong borok khayabu bolong borok khaikha CPM amolonu tiprasa lekha porai musubu school kaha thang musubu mathanya tamani gonda bangkha mafia bangkha surai udaipur hai agartala hai omuta hego lekha porai ni musung tongthana ma porai raglia tamani bangi gunda kebang yang nani phaibai dagai kebang butharjago chini tiprasa ro CPM 25 bosor khaitong pro muito nadi botrong no one chokti repeat khadi bode tini tipra motha tiprasa ni bangi samung khaimani jaga nirok kebe ari nirok nai singdi somoy rodi nirok no 25 bosor somoy ro khable 25 year no sarkar sana khable tiprasa ni tama deployment kha unoting kha tebus down tebus keleg tebus tong thai sei jag je also ne langol baide ho oro yo soy ne bodun jaga nok phangi ok lai khable bode tabo bobagrani egeng so phaibi nang haya kok sait no bobaga tipramo thano no thokai baji hoito nang lasia de takho nang tiprasa dofano se kharyok la hanke somoy tongko phadi bobagra bai phaibi sam khaibedi nini takho tiprasa dofaro mai masaya thangsak tongmani nok tongoi kharyok la hanke phadi takono somoy tongko
जों बाय बाक्सा फायदि फाइट खैफैदि तिप्रसा नि बां खरं तसादि आज बाय हाय कक सामा बायनि हाजि चिनि बलं बरक र फाइमालिया मा खारबायखा tongkesemka aproke tui to tui borong sakpaika bot sanai laika aika sanai leka India ni agori sanai leka bot nalai sini taboke posis bosor sarkar sanama ni poreke tiprasa thungja hanamle posis bosor jora no somoy rogoi taboke seba tongkesemka nung one shot night takho no black no ni kor kubui baksa kubui tongo dalare kringya nung tiprasa ni bangi khai ogla hanke khorang ke sadi oro tipramotha bai BJP elan sangei mungsa khaimiya asake de bisi election no tui toki ningla kothi ningla humaro belani saya amo tung tabo vote to mile goi chini tiprasa ro jeng mile goi si thansaya prima sena ta nung wancho mansi alka ang wancho mansi alka ke bai ke jeng successful ngai ba somoy tongkho nung kok borok sawi godok sawi miasa khisawi tongla hangke somoy tongkho phari takpanu jora tongkho bubagra no jeng logeroi nanya lagi na bubagra ba mi aprodi chikma ko norogla posis bosor saka posis bosor sarkar sanaka 25 lakh bai thagli able yang nani phaine wanso bunadi khithai nok arisi yang ni nani si nok brakes ma tongsu burung tong ke samru wanso nai be desi the please ani korok se suyat tongke nakarja badi ba chamani tongke nirok dai bunoni phan nang sapon nang hamba